To tangte, pini nanglitum aphan neli ahin pen, Leng Angklong pen nachorolo nanglitum, la-an apor kaduri pen sebe nanglitum tongsekot pen nelitum la kachopha ateng pen nanglitum kevang thek apot. Pini nelitum pisi ladak sweet, Vidya ato kehang nangkok alamthe abang lalo. Ladak Patraisa beat officer adung ladak Bersor Rongphar pu alali adung lo ladak abang ke Patraisa, ladak abang nelitum aje dingkru pera aju lo office ave nelitum abang apor duri chet ajodi pini nelitum nanghumri lo. Lapen la kahumri pen nelitum theklonglo. Ladak abang ke aron de pen sangti kephul. Aron de pen kopi pusi sangti kephul pu de pu dama. Dak abang ke JCB ta do, lapen dak abang ke machine lahai lahai pensi kephul. Lapen dak abang ke kopi lo kephul abang ke tovar adung. Ladak aron ateng mane 200 meter lapu dolang kephul. Sebe ladak abang ke 200 meter lapu de kali, asap avelo. Athe ladak ladi tuta ajulong bomlo, ladak Patraisa dolong jotjot along abang bong ke lang kejang pen ta modi thi-o. Oke, ladi tuta bahiri bak something lason dolo kithi abang lang kejang pen. Pulote lason lang kejang pen kithi bahiri thi-o pulote lon abang ke ansose phere bebe ang ang si latum abang ke kephul. Pulote ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke chedondunde, jongsi latum phulbom lam pulo tangte, nelitum sodak pen kachesongji aphansi nelitum chesikpon, lapen ladak kachoklemvek aben abang ke pulo alali kolar asole nelitum chirire. Lapen ladak palbit aben ke Ramsa pulo. Lasi alalitum ladak, alalitum kephul itum ajat pudude, alalitum alo do ba alo ave lapu abang ke ilitum kephul, kephul arai ave lake council atum si alalitum abang ke pudunpo ba pudundepo. Si ladak abang ke neli Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen kachoreri. Lali sangti bo order, sangti paphullo pu bat order pilo pu bat si lali lapu ke kali. Lali ta chelangdun nai. Lalitum forest department si lahai sangti kephul abokha ba lalitum chelang, pachelangdun nai. Lon kaprek kaprek adim do tahai bele. Ma ave tahai bele. Ste pini nelitum ladak ketheklong ateng pore ke chokchepiklo lake. Kephulji aron basi chokchepik ladak abang ke alalitum phulo, lo abang ke kephul bata ekdom JCB pen paphuk bang bang, patuk bang bang, labang ke chokchepiklo. Lasi ladak Rangphel along EM sar Bothuram Lekthe sebe ladak Rangphel angkang abang ke alali basi kacherang nai pu abang lo. Setabe alali, setabe laso checha chedala baba abang ke ala ta la chenang lang nai pu do. Chenang, la chenang ni da jare ji pini ladak Patraisa along abang ke kephul bang bang, tuk bang bang ta thekdunde ladak forest setabe adunglo ladak abang ke alali Bersor Rongphar abang ke beat officer lo. Alali abang ke ladak adung he sebe avek janglok asosi nelitum theklong. Pilo avek janglok abang ke adung he ta dere kopisi thekdunlong dada. Sangti paphulang, neli pudunji arai ave neli pudunde. Athe Tuliram Ronghang si order pilo ke. Council pensi order pilo ke, neli pudunde. Sebe lason kephullo pulote nelitum abang ke chechak chere pen, nelitum kachesong ave, nelitum thireng sebe lason kephul abang ke nelitum ington apot la kaprek kaprek adim sebe la nelitum neli CEM Tuliram Ronghang aphan neli chore neli thot de tolo. La nelitum kaprek kaprek adim abang setabe laso JCB abang paphulpedetlo, lon piri aso nelitum nangji theklong abang ke. Chokchepik, lake chokchepiklo, nelitum abang ke condemn piklo. Lasi ladak ra cherang tha nelitum, neli pen chorerilo, lasi Karbi Anglong arat aphan sebe nelitum laso chenang ponbom nai. Piri abang ke piri si nelitum nangkebon. Mo pen ke gari ladak dopik lapen ladak JCB ta do. Sebe lason abang ke chokchelo nelitum, apotsi nelitum vanglang nelitum la cherang lon, Bersor Rongphar beat officer Patraisa, lali sebe la, lali hem adung head apot la tera cherang ta lon amat, lali cherang lon, ale lali chiripo, nelitum pini lam kari je chok va chokche va pilo pulote nelitum lata vang pera cherang lote, alali KSA bolong committee pen, alali lam kali chechoklo pu abang la, lali chiripo. La tha matha lalitum. Lasi neli pechole ri detho detho la rang abang ke paphul dari JCB pen pini soso ba hero. Ladak kephul ave paphul kaprek kaprek pele da lote 200 meter ta ave, non ta ave thang alo pen kephul ta kali laso athorom kramsa bere bere. Jora pobot kramsa pu amen pensi lo da kephul na. Lake halatum forest atum check chidet ba. Laso check tha latum. Forest dolo la vek jat klima. Forest adung ladak ari vang ladak kecheck ladak poisa cho en duto chot puto di dira pura pova va kopilo di dira pura ni latum aphan. Lapen chokche latum poisa cho en cho en ne bele di chini ne lo. Lali vek jang tip le nang lali vek prang na ladak chenang tha latum. Neli bala re condemn pilo tovar ta hero edo. Lapu oso war latum ta bihek lang. Alengkan isi ta dai buri thilo lang kejang pen. Lalitum chiri tha. Lapen laso JCB pen kehut da an karluk pulo te bo dolong kangrai sebe lega. Angri thempilo lapen oso war lo te re chiri de. Lo na leng kethe re chiri de thai. So, lang kethelo pu de oso war te ke lang na enjoy po latum bo. Kobale kopai kelanglo pen lang jang chop de kobalo risk ke. Dhorom kramsa va risk, kobo kramsa va risk. Va te ladak forest to ra risk aji ke va turi ram rong to risk enpo. Lasi lalitum leng chibi tha, lapen lalitum ta leng chi oi ipin pen ladak ba kera phul de ne lo. Ladak kephullo pulote nelitum ansose kachesongji aphan nelitum along komji ring lang cho kachesongji ta nelitum ke chesek ding si dolo pila ke bon chek lo pila pela phul thulo pulote pila pa ke ansose nelitum ring lang cho chesongji lasi neli chore ri de tolo, sal mo.